a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Mvuhˇ awˬ g'uiˬ baˆ htaꞈ g'a jehˇ ce piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ ce piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ kuˬ leh piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh lawˬ htaˇ awˉ k'oˍ peuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh lawˬ htaˇ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ maˇ te puiˉ ve, teˇ ceuˬ le maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ maˇ te puiˉ ve, teˇ maˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ te puiˉ ve. Hkaoˍmonˇ ngaˬ htaꞈ mvuhˇ la maˇ la piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Suh ve chaw htaꞈ kawˆ teꞈ tuˬ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh lawˬ htaˇ awˉ k'oˍ peuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh lawˬ htaˇ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ maˇ te puiˉ ve, teˇ ceuˬ le maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ maˇ te puiˉ ve, teˇ maˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ te puiˉ ve. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh lawˬ htaˇ awˉ k'oˍ peuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh lawˬ htaˇ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ maˇ te puiˉ ve, teˇ ceuˬ le maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ cehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ maˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ maˇ te puiˉ ve, teˇ maˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ maˇ te puiˉ ve teˇ maˬ g'aˇ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ te puiˉ ve. Teˇ nyi le, teˇ ha le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ jaˇ g'aw nyi leh maˇ peuˬ. Uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ nyi le, teˇ ha le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ jaˇ g'aw nyi leh maˇ peuˬ. Uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ yaˇ Yawˇshaˉnaꞈ teˇ pawˆ htawˇ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, cehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beuˆ peu laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh k'awꞈ heˆ k'ai gaˇ ve awˬ lawn 35 lawn teˇ lawn lehˬ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13 kaˉ naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 12 kaˉ naˉ 9, awˬ lawn teˇ taw awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ, nawˬ awˬ pon biˇ lawꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hk'a te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ, g'a i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma hpawˇ lo maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, g'a i g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh peˍ la pa la ve awˬ lawn htaꞈ pa taw, hpu shi hpawˇ lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e a yiˇ te cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nu kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw kaꞈ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, a shu yawˇ awˬ to ve g'aˇ e g'aˇ nu kuiˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shu maˇ g'a shiˍ tuˬ, maˇ g'a mawˬ tuˬ, beh faˉ taˍ ve htaꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e a shu yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nu kuiˬ teˇ hpaˍ beh faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ la gaˇ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve lehˬ, chaw daꞈ chaw hteˇ maˇ k'oˆ, biˇ lawꞈ ve chaw awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw awˬ pon yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve htawˇ kaꞈ, chaw biˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yehˇ ve maˇ heˆ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ leh g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha meh daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ yehˇ ve le? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ ve law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve hk'a paw la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, daꞈ ve chaw maˇ cawˬ, hteˇ ve chaw maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve chaw tiˉ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui g'aˇ e g'aˇ nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ ve chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ leh ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˇ paˆ chi lehˬ, ngaˬ hui lo tawˆ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ chi lehˬ, jeꞈ mvuhꞈ hk'u awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, jeꞈ yuˬ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve co ha lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve yoˬ. Jeꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yeˬ ve mawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Luˬ k'ai mehˉ k'ai sho k'ai puiˉ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha yawˇ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve pa taw, g'a i g'a nu kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a i g'a nu kuiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to g'a i g'a nu kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yuˬ yehˇ piˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to htawˇ g'a i g'a nu kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve htawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ g'a i g'a nu kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ dawˇ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to lehˬ g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve yoˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ maˬ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Teˇ pawˆ hk'e htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi leh k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ a shu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ mawˬ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Yoˇhanˬ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ a shu tehꞈ dawˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka nehˉ 16 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Siˉmonˍ Peˍtruˆ yawˇ tu la leh, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shu hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ hk'awꞈ leh hkanˍ yuˬ tuˬ le. Awˬ lawn chi lehˬ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, g'aˇ i g'aˇ nuˇ puiˉ ve, naˬ puiˉ suh puiˉ ve, awˬ taꞈ cawˬ ve, awˬ teuꞈ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ yawˇ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ chehˇ ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ htawˇ nawˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ yehˇ tcuh gaˇ ve k'o, nawˬ Yeˍsuˆ a shu hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ leh g'aˇ i g'aˇ nuˇ puiˉ ve tehꞈ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ leuˆ k'ai leh, teˇ ceuˬ le te puiˉ-a, te g'a-oˬ, uˉ peunˍ g'a-oˬ, sheh k'ai g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve, mvuh ve hk'a biˇ cawˬ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve chaw lehˬ G'uiˬsha nyiˉ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, a shu yawˇ awˬ to g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ haˆ leh, chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ haˆ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ taˆ leh yehˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˉ hkanˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ga laˇ paˍ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh g'aˇ va hkawˇ yawˇ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh, nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui kuˬ ca hkawˇ g'aˇ va hkawˇ shiˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ laˬ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12 kaˇ nehˉ 7 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ to leuˉ leh maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ htaꞈ aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to maˇ g'a taˍ uiˍ taˍ mvuh tuˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ gu laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Giˉdonˍ maꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Yawˇ ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ 32000 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha lehˬ Giˉdonˍ ve maꞈ yaˇ 300 g'aˇ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ leh, Miˇdiˇaˍ chaw maꞈ yaˇ 135000 g'aˇ htaꞈ ca bawˆ-e tcuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaˇ naˉ awˬ mehˆ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ ve law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Miˍdiˇaˍ chaw 450 g'aˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpawˇ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ shoˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi hk'e te ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Miˍdiˇaˍ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ ve tehꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ chi hk'e te leh maꞈ bawˆ tcuh ve awˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ g'a cawˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh cawˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh cawˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve k'o, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ loˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ cuˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw, g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ Hudson Taylor yawˇ chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve a yeˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw tiˉ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, G'uiˬsha yehˇ ve Moˉseˍ htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ g'aˇ i g'aˇ nuˇ leh nyi ma a loˍ aꞈ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, yawˇ lehˬ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon haˉ pui htaꞈ tawˇ yaw piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htawˇ, maˇ na leh haˉ pui htaꞈ dawˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha awˉ lawˉ bvuhꞈ piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ haˉ pui baˉ htaꞈ te hkuˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Moˉseˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha yehˇ ve Giˉdonˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Giˉdonˍ lehˬ, yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ i gaˇ i puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, kawˆ puiˉ jaˇ ve, maˇ yonˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haꞈ haˉ jaˇ leh cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 12 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ htawˇ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ ve pa taw leh, yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ htaꞈ htawˇ nawˬ nyi sheˍ. Peˍtruˆ lehˬ nyi ma vaiˇ leh htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Haˉ pui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ htawˇ kaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka neˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ maˇ maˇ yawˇ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tcuh ehˍ miˇ ehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'oˆ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ yehˇ tcuh-oˬ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve chaw htaꞈ maˇ faˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh uiˍ la yeˬ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpeuꞈ maˍ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ceh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ ve awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka neˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve kaꞈ maˇ te. Maˇ te gaˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ te gaˇ ve haiˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ nawˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ leh nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpeuꞈ maˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ piˇ ve le k'oˆ k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka neˉ 11 awˬ leh meuˇ teˇ tawn chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ meuˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nyi ma hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e jawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpeuꞈ maˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ g'a hkanˍ caˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka neˉ 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a pfuhˇ g'a taˆ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpeuꞈ maˍ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ hkiˉ ve maˇ heˆ k'o kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka neˉ 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu maˇ haꞈ yuˬ g'a leh, k'oˆ guiˇ guiˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh loꞈ la ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Pawˇluꞈ yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve nyi ma uiˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka neˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ heˆ k'o, ngaˬ ve awˬ to awˬ lawn nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ beˆ maˍ laˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka nehˉ 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ, haꞈ k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ, Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma luˬ leh, a hk'e le baˬ taˍ ve taˇ te. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ leh yawˇ yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tcuh g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ yaꞈ k'aw chi awˬ hk'oˆ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ toˆ k'ai htaˇ, hpehꞈ bawˬ dawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ zuhˆ chehˇ htaˇ, paw kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ loˍ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ peuˬ. Paw peuˬ ve awˬ nyi pon maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ pon kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon, yawˇ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ peuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a veuꞈ tuˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ htaꞈ, faꞈ ehˍ ngaˬ ehˍ teˇ hpaˍ hui, meuꞈ leh kaˆ leh maˇ suh mawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˍ taˍ ve yoˬ. Paw peuˬ ve awˬ nyi pon maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ pon kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon, yawˇ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ peuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a veuꞈ tuˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ htaꞈ, faꞈ ehˍ ngaˬ ehˍ teˇ hpaˍ hui, meuꞈ leh kaˆ leh maˇ suh mawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˍ taˍ ve yoˬ. Paw peuˬ ve awˬ nyi pon maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ pon kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon, yawˇ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ peuˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ Awˬ nyi ponˬ maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ pon kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon yawˇ